Wearing black bread. Officially weighing 100 pounds. With official records of 100 losses and no wins. Yes, man. Sipa! Sana kalaban. Kalapanin mo sarili mo! Dali! Yoko na. Kalaban! Putang ina, kalaban! Magtawag ka sa bintana. Bay, ay upload na sa Facebook. Magti-trending yan. Ayos na! Okay na! Okay na, walang kalaban eh. Corpit kalaban. Okay na to! Huli ko muna ako.